Lihat itu, tanahnya begitu licin dan begitu berlumpur. Mobil ini tetap nekat melewati jalan ini. Dengan pelan-pelan sang supir ini melewati jalan ini. Namun, nasib naas, mobil ini terpental di jalan ini. Untungnya ada sebuah eskavator yang sudah ada. Maka eskavator ini pelan-pelan mendekati mobil ini untuk membantu mobil ini untuk ditarik sehingga mobil ini mampu keluar dari kubangan lumpur yang begitu licin dan dalam.